Saya bertugas di suatu syarikat. Masa kerjanya antara jam 8 hingga jam 1. 8-1. Pertanyaannya, saya ingin buat salat duha. Boleh tak saya salat duha sambil duduk di atas kursi? Hadirin dan hadirat, biasanya walaupun kita kerja 8 hingga 1, memang untuk salat duha tak bolehlah, dah luput masanya. Nama pun duha. Tapi sudah mendapat restu daripada syarikat. Dalam masa itu, sekitar jam 10, 10.30, biasanya kita dibenarkan untuk breakfast, untuk minum teh ke atau rehat. Bolehlah manfaatkan sedikit masa itu untuk salat duha. Namun demikian, kalaulah itu tidak jadi masalah dalam syarikat tersebut, tapi dihalang, sedangkan kita juga mau buat salat duha, no problem. Sambil duduk-duduk, lalu kita hadapkan ke arah kiblat sambil duduk di atas kursi, buat salat duha 2 rakaat atau 4 rakaat 2 kali salam. Tak makan masa lebih daripada 10 minit pun. Kadang-kadang 6 minit saja. 3 minit, 3 minit. Cukup baca surat Al-Fatihah saja, kalau tak mau terlalu lama. Macam mana Pak Ustaz dengan salat duduk? Nah, perlu difahami. Qiyam ni, berdiri tegak, dia hanya rukun untuk salat fardu. Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Salat Jumaat. Dan qiyam berdiri tegak ini tidak jadi rukun untuk salat sunat. Dia hanya sunat saja berdiri. Tahajud boleh duduk walaupun kita mampu berdiri. Cuma dapat setengah markah. Kecuali bagi orang yang tidak mampu berdiri, sakit lutut, lalu dia duduk, dia dapat full markah. Jadi ringkasnya untuk soalan pertama ini, untuk salat duha boleh dalam keadaan duduk. Wallahu a'lam. Yang kedua, kata penanya, tawaf ada 3. Tawaf qudum, tawaf ifadah, tawaf haji, dan tawaf wida, selamat tinggal. Tawaf qudum, tawaf selamat datang. Tawaf wida, tawaf selamat tinggal. Tawaf ifadah, tawaf haji. Sebenarnya tawaf bukan hanya 3. Ada lagi yang namanya tawaf umrah. Ada lagi yang namanya tawaf sunat. Kita boleh masuk Masjid Al-Haram langsung tawaf sebagai pengganti tahiyatul masjid. Itu yang paling afdal. Cuma yang ditanya bukan itu. Itu tambahan Ustaz saja. Setelah tawaf, tiba-tiba datang haid. Perlukah dia salat sunat sesudah tawaf? Hadirin dan hadirat, bila tawaf ini 7 pusingan,
mengelilingi Kaabah, disunatkan setelah tawaf, awak salat sunat di belakang makam Ibrahim atau di mana-mana. Kalau crowd di mana-mana asal dalam Masjidil Haram, boleh. Namanya salat sunat sesudah tawaf. Bila dia datang haid setelah tawaf, perlu tak dia salat sunat sesudah tawaf? Tak boleh. Bila ditanya mengapa, salat kan mesti berwuduk. Sabda Nabi, tidak sah salat tanpa wuduk. Apalagi orang yang haid tak boleh salat. Tapi ingat ya, kewajiban mesti ada wuduk ni bukan salat saja. Tawaf mesti ada wuduk. Beza dengan sa'i. Mundan mandir Safa Marwah itu tidak menjadi rukun. Kalau berwuduk lagi bagus. Orang haid pun boleh tawaf. Maaf, orang haid pun boleh sa'i. Sebab sa'i tidak diwajibkan. Tidak menjadi rukun, mesti suci. Mesti berwuduk. Tapi salat, tak kira salat fardu ke salat sunat. Begitu juga tawaf. Tawaf qudub ke tawaf ifadah, tawaf wida, tawaf tahiyatul masjid, mesti ada wuduk. Okey, itu jawaban dia. Yang ketiga, apa hukum Pak Ustaz puasa sunat setelah pertengahan Sya'ban? Ini hari ini, esok sudah pertengahan Sya'ban yang dipanggil dengan nisfu Sya'ban. Saya selalu dengar ustazah atau ustaz melarang puasa lagi setelah nisfu Sya'ban. Nisfu maknanya pertengahan Sya'ban. Tapi tidak membawa dalil, Pak Ustaz. Sedangkan dia tidak berpuasa sebelum pertengahan Sya'ban. Hadirin dan hadirat, sedikit pencerahan dalam perkara ini. Nabi SAW bersabda dari Aisyah radhiyallahu anha, tidak ada puasa sepenuh bulan yang dilakukan oleh Nabi kecuali Ramadan. Itu sepenuh bulan. Tidak ada puasa sunat yang paling banyak Nabi lakukan. Puasa sunat ya, tidak ada puasa sunat yang Nabi lakukan paling banyak kecuali dalam bulan Sya'ban. Maknanya dalam bulan Sya'ban jangan sebulan. Malah ada hadis Nabi, bila kamu puasa sunat dalam bulan Sya'ban, bila kamu puasa sunat dalam bulan Sya'ban, bila dah sampai pertengahan Sya'ban, kamu jangan puasa lagi. Kamu jangan puasa lagi bila dah sampai pertengahan Sya'ban. Hadis Nabi. Namun demikian ulama fiqh, fuqaha mensyarah hadis ini dengan mengatakan, dikecualikan larangan itu tidak terkena kepada orang yang andai kata qada Ramadannya belum habis. Boleh dia puasa qada. Walaupun setelah nisfu Sya'ban. Yang pertama, puasa qada. Bayar. Yang kedua, andai kata sudah menjadi kebiasaannya, tak pernah tinggal puasa Senin Kamis. Nah, special untuk orang macam itu. Dia boleh teruskan puasa sunat Senin dan Kamis. Malah ada larangan dari Nabi.
apabila penghujung bulan Sya'ban, jangan kamu berpuasa lagi. 29 malam 30, biasanya tengok anak bulan. Kalau tidak nampak anak bulan, bermakna esok 30 Sya'ban. Itu maksudnya. Bila nampak anak bulan, bermakna esok 1 Ramadan. Bila hari terakhir dalam bulan Sya'ban, lihat anak bulan, kata Nabi, jangan kamu berpuasa lagi. Sebab hari tersebut dikatakan hari syak. Syak, sangkaan, ada kemungkinan esok 30 Sya'ban, ada kemungkinan pula esok 1 Ramadan di tempat yang lain. Namun demikian, andai kata keesokan harinya 30 Sya'ban, yang ada kemungkinan setengah-setengah tempat nampak anak bulan jadi 1 Ramadan, tempat tersebut tidak nampak anak bulan, masih boleh lagi puasa keesokan harinya 30 Sya'ban bagi orang yang biasa puasa Senin dan Kamis. Andai kata 30 Sya'ban itu jatuh pada hari Senin atau Kamis. Tapi bagi orang yang tidak biasa, sebaiknya jangan puasa. Ustaz ulang sekali lagi, memang ada larangan dari Nabi, ada dalilnya. Apabila dah sampai pertengahan Sya'ban, jangan kamu berpuasa lagi. Tapi larangan itu bukanlah secara mutlak. Bagi orang yang qadaknya belum selesai, dia boleh teruskan dengan qadaknya. Bagi orang yang biasa puasa sunat Senin Kamis, dia boleh teruskan kebiasaan yang baik itu. Bagi mereka dikecualikan. Ini pandangan ulama fiqh. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, ini pertanyaan datang pagi tadi. Assalamualaikum Pak Ustaz. Jiran saya seorang Muslim. Alhamdulillah. Saya beri salam, Assalamualaikum. Beliau cuma mengangguk dan senyum. Mengangguk dan senyum. Saya anggap mungkin dia tidak mendengar salam saya. Lalu saya memberi salam kali kedua. Tetapi tetap mengangguk dan senyum saja. Padahal dia Muslim. Bolehkah jika sekiranya salam dijawab dalam hati? Apa hukumnya, Pak Ustaz? Okey. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Fa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Apabila kamu diberi penghormatan, maka jawablah penghormatan orang kepadamu itu dengan lebih baik. Jawab dengan lebih baik. Atau jawab dengan jawaban yang serupa. Hadis tersebut ditafsirkan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat ya, tafsir Quran ada beberapa klasifikasi, ada beberapa kategori. Tafsir Quran yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran, sebagaimana penjelasan kita tentang Siratal Mustaqim. Tafsir yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh Nabi, seperti pertanyaan sahabat, apa makna ghairil maghdubi alaihim waladdallin? Kita minta supaya dilindungi, dijauhi daripada orang-orang yang dimurkai Allah. Nabi jawab, orang yang murkai Allah itu Yahudi atau memiliki sifat Yahudi. Ad-dallin, orang sesat. Nabi tafsirkan orang sesat itu Nasrani.
karena banyak beramal tapi tanpa ilmu. Okey. Yang ketiga, aqwalus sahabah. Perkataan-perkataan sahabat. Sebab sahabat adalah murid Nabi. Seperti Abu Bakar Siddiq, Umar, Utsman, Ali, sebagaimana kita tafsirkan dalam tentang Siratal Mustaqim. Itu sebabnya Ustaz lupa semalam sebut tentang orang yang mengatakan boleh zikir hu ha hi hu. Dari Nabi tak ada, dari Abu Bakar tak ada, dari Umar tak ada, Utsman tak ada. Lalu kita tinggalkan itu. Daripada orang yang tidak pernah mendapat rekomen dari Nabi. Itu yang kita ikuti, zikir ha hu hi. Karena tak faham derajat tafsir Quran itu, tafsir siapa yang paling tinggi. Bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran, itu yang paling tinggi. Yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh Nabi. Sebab Nabi dapat bimbingan ilahi. Atau tafsir yang ditafsirkan oleh sahabat-sahabat Nabi. Sebab mereka murid Nabi. Ustaz teruskan. Ayat tadi ditafsirkan oleh Nabi. Apabila kamu diberi penghormatan, hendaklah kamu jawab penghormatan itu dengan lebih baik. Atau jawablah yang sama. Ditafsirkan oleh Nabi. Ini memberi makna, bila seseorang memberi kamu salam, Assalamualaikum, fahayyu, hendaklah kamu jawab salam orang itu dengan Waalaikumsalam warahmatullah. Itu maknanya tambahan warahmatullah itu lebih baik. Atau jawab saja sama dengan jawabannya. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atau Waalaikumsalam warahmatullah. Kata Nabi, jawab, bukan dalam hati. Oleh sebab itu, bila orang beri salam, kita diam saja. Kononnya, kita dah jawab dalam hati, tidak memenuhi syarat daripada, ingat hadirin dan hadirat, dalam agama, banyak yang masih lagi belum faham. Memberi salam itu sunat. Bila jumpa, memberi salam itu sunat. Tapi menjawabnya wajib. Menjawabnya wajib. Dan menjawab tidak cukup dalam hati saja. Mudah-mudahan